Seo an Litir Bheag, 1064. O chionn còrr is 20 bliadhna, sgrìobh mi leabhar beag do dheugairean. B' e cuspair an leabhair cunntasan de mhurt. 'S e an tiotal a th' air Murt Mhòr. Tha cunntas ann mu dhithis mhurtairean ann an Alba. B' iad sin Uilleam Burke agus Uilleam Hare, dithis Èireannach ann an Dùn Èideann. Aig an àm sin, anns na ficheadan den 19mh linn, bha Dùn Èideann ainmeil airson teagasg mu eòlas bodhaig agus sgianadaireachd. Am measg nan eòlaichean a bhiodh a' teagasg nan sgilean sin bha Robert Knox. Bha Knox gann de chuirp airson teagasg. An toiseach, thàinig cuirp bho phrìosanaich a chaochail, ach cha robh cuirp gu leòr ann. Thòisich feadhainn air cuirp a bha ùr-thìodhlaichte a chlòdhadh suas. Bha iad a' reic nan corp do Robert Knox. Thug Burke is Hare an gnothach ceum na b' fhaide ge-tà. Cha do dh'fhuirich iad gus an robh daoine air bàs fhaighinn gu nàdarrach. Mhurt iad feadhainn agus reic iad na cuirp aca do Knox. Mhurt iad suas ri 16 duine airson an cuirp a reic. Tha mi cinnteach gu bheil gu leòr agaibh eòlach air an eachdraidh seo. Ach 's e an rud a thachair an dèidh làimhe a tha air m' aire. Bha cùis-chùirte ann. Thug Hare fianais an rìgh an aghaidh Bhurke. Bha Hare saor bho dhìteadh ged a bha e cho ciontach ri Burke. Bha Burke air a chrochadh gu bàs, ach dè thachair do Hare? Uill, 's e sin a' cheist. Am measg nan àiteachan far am facas e, ma dh'fhaodte, bha taobh siar Siorrachd Rois air a' Ghàidhealtachd, coimhearsnachd gum buin mi fhìn. Ach an e an fhìrinn a tha sin, no dìreach beul-aithris gun susbaint? Tha mi a' dol a thoirt sùil air a' cheist sin. Seachdain an dèidh bàs Bhurke, bha Hare air a chur air bòrd coidse a bha a' dol a Dhùn Phris ann an ceann a deas na h-Alba. 'S e sin an turas mu dheireadh a tha fios againn le cinnt càit an robh e. Ach anns an ath litir, bheir sinn sùil air far am facas e, mas fhìor.